anise ko. Made in Poland. Made in Poland. So, what's up guys? Good evening. Aji mohan la KBCM inaugurate kuribole ase koa para, why not mohan bi jai na olop sabo na kile hoile ro KBCM la inauguration to first time hi hole ase. Ribbon cutting khan to I think I may not dekhabole to naparo maybe. Dekhabo, program dekhabo parise koile dekhabo. And then program te olop sai na para tak joldi khorabo etu hi ase. Moi logote jabole ase, moi la sathi. Ekta ro etu ase. Moi la sathi ase. And then etu wala chokri bi jabo koise de. Bishi deri nohoi na jai na ahibo. Aru ekta cheez ki upai nai, gari bike thakile bi mohan to theng parai jabo. Ruki, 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 moi ekta kotha kobo. Kobi, kobi. Ei to maiki ke ekta kotha kobole. Church jabo? Church jabo? Molo one day jabo ne, chole ahibi. Molo one day na jabole church ahibi. Theng para jabole ulaise, kile hoile ro, Konyak pura la gari ulaise. Gari pura full hoise koise rasta. To Kohima la rasta nisna ulaise koise. Itya aro iman nadikhibo gari bera to, kile hoile to punji jaise. Church bahar te khara kuri na ase koise. Etu bishi congested rasta hoi jaise etia aro. Sob jaga te gari park kuri na thaka para na. Church tu gola hona na ki? Time kiman hoise? 3:43. Oh. Katibole ase. Joldi ahibi. The inaugurated, inaugurate kuribole ase. Joldi ahibi, katibole ase. Wah, shuru hoise tahan. Ki ki? Olop late hoise mohan. Bilkul baja aise, bilkul baja aise, bilkul mati to etu baja aise. Church dikhi ase apni khan. Etu upor te drone ase ekta. And then yate para operate kuri ase. Kiman kilometer tak jabo? 5 kilometer লৈকে যায় বুলি কয়। 12 kilometer. 12 নহয়, 5। Kila ase? Kila company? DJI. DJI ase? DJI la drone. Baptist Church, Mon Town. This church building is dedicated by Reverend Dr. Zelu Keiho, General Secretary, Nagaland Baptist Church Council, in the presence of Reverend M. Nagong, Pastor KBCM, and Sri N. Tongwang, Convener, Planning Committee, on 24th November 2023, for the glory of God. Etu church la bell ase ki? Bell tower. Bell tower ase church la. Genesis chapter 28, verse Bemar bhal hoise? Hi. Hi, hi, hi. Hi. Ekdam rush. Eneke yate side para bi dikhai dibo. Etia Asia ke dangor wala church hobo, I hope. Olop round mari sabo kena ase na. Kile after dur para dikhi thakise, hoile bi sabole olai na pura. Moikhan Konyak khan toh eneka ase. Helipad phale jabi, rasta dangor helipad phale ase. Duita gate pabo helipad phale. Ete aro balcony. Church bell tower. Church bell tower te ki kura manu iman. Church bell tower te uthi na ahibo sob. Kena hobo? Oi, age re. Church bell tower te. Eno ase upor. Manu rush hoa sabi na. Lima. Bazar phale bi jabi. Etu ase. Tai thaka, tai no gusa ba tai thoa nai ita. Tai gusile tai thole. Upor te tho. Yen jab, bujibo pare na? Uthibo paro la. Etu ke? Etu ke? Oi. Jai na? Balance manu kon ase? Balance tak bi ase. Welcome to Church Bell Tower. Iman bhal ase. Awa. Wow. ये छुट्टी हो गया? ये छुट्टी हो गया, चल रहा है घर पे। हम लोग को उठा रहा है। Church bell tower te. Oh. Dangor ase. Made in Poland. Made in Poland. Main tu sabi. Na ase view. Dikhi thakibo. This is church. Tate phale bi ekta gate ase. Entry gate na. Niche para. Bhitor te lobo paribo na nai. We have to ask. Information paise ki bhitor te jai na toh lobo paribo. Hoile bi, let's see whether we can take or not. Sabi yate la aha khan etu mandi ground te bi full hoi jai na ase, manu jama hoi na. Mane manu jama hoi mane tahan gari loi na aha pura tate park kuri na ase. Yate bi ekta duita ena park kuri na ase. Tate park kuro ki jane. Aro KBB khan la gari toh tate park kuribole ase. Aro alag VIP gari khan toh yate park kuri na ase. Etia ghorabo wapas niche jabo. Going back. Going back to earth. To earth. Akas te berai berai na, etia mati namibo na. Chalo, niche punjibo. To koi ase ki video to upor para lobo paribo, niche te allowed nai. To jai sabo. Etu bhitor para dikhi. Kot ase? Moi nijor ke dhanyabad dibo dei. Nijor la mon para na dhanyabad dibo. Etu ekla nohoi na, sob dekhai dibole mon etu para na, upor te jai sabo. Choir khan ase. dikhi thakibo. Aru nadikha khan karne specially. To first of all, uthise ekbar bi? First time. First time? Yeah. To first time la experience sai jabo kena ase. Yate pra girile hoise ro. Dangor ase de yate. Dance video khan banabo paro. Asia laga biggest church. Yes. Maybe. Hobo pare, ena. Hobo pare nohoi, hola. North East la na hola. Kile hoile ro. Zunheboto thakise, etia tak. Olop jai jabo moi. Bishi upor najabo, I'll just itu take. So, here I am. Moi la upor te. Moi yate. And then, let's see this. Sun already set hoise. And then, etu upor jala rasta ase, hoile bi na uthi thakibo. Chalo, niche namibo wapas. Generator to kena ko? Generator to pickup truck soman ase. Etu Toyota size hisab te ase ro. Going down. Niche jabo etia. Direct dikhai nai. Ei jaise. Galti para ephale ahi jaise. To etu phale to rasta ending na aru najani. Jai jabi je kina wapas najai. Eneka lokai na kro. रुको ज़रा। यही नहीं। Moi yate ahina bohise. Direct yate sana post te. Ena sabo. Ena sabo. 7:30 AM ba ado nokso ma chimbo. Chim yanga yong da ya bai ang yanga aba chinga ya ya da lokku. Dikon imna laptan. Au kata iya ST ngoku e ya da lok. Bang jimben ma do ya da lok. Reverend Naknong Pastor, KBCM, Deacon, Deaconess, Konyak Baptist Church, Mon Town, and on my behalf. Bishi deri nohoi na, ghor bhabna kura para. To moikhan jabo. Imani ase. Eman dikhibo paribo etu rati te na dikhe. Etia aro ekta light jola na, tahan etu corner corner te jola no. Aji karne bas imani. Moi la shakal thik pa na dikhibo, kile hoile ro rati hoise. Eku kobole mon jai. Bhok laga pai kora ase de. That's all for tonight. Bye. Bhal lagise koile like, subscribe aru share kuri dibi. Moi aji janise koa. Moi la jacket iman dangor ase koina. Duijon para ekta jacket te ghusa na moi la jacket te. Tate ba jane na apni la kobo kiman dangor ase.